Kuya, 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 mamamas ko po. Kuya, Pasko na naman. Oh, kuya, namamas ko po. Pasko na naman. Kuya, Pasko, Pasko na naman, kuya. Kuya, bakit? Kuya, wala si kuya. Kuya, pengin piso. Kuya, ano ba yan? Damot-damot. Ay na nga ako papasukin, ayaw pa bigyan piso. Pamasko na nga lang eh. Kuya, namamas ko po. Kuya? Kuya!